Happy birthday to me. Happy birthday! Happy birthday, Krista! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Krista! Happy birthday! Blow your candle! Blow your candle! No, pangit ko di ba ako naligaw? Happy birthday! Make a wish daw, Amo. Make a wish. Make a wish. Make a wish, tita. Happy birthday! At ito nga, syempre, birthday ko, di nagpatato ako. Yan ang aking self-gift sa sarili ko. Yung mga minimalist kong tattoo. Souvenir ko dito yan sa Kuwait. Yan, Arabic name ko. Yan. And then, ito naman, world map. Kasi nga, OFW. So, world map. Ganon. Diba? Yan, papakit lang. Pagkatapos magpatato, sleep na. Pahinga naman, because day off. It's my off. Yan, arty-artihan. Ganda-gandahan tayo. Drama.